Matalo patu sa moe lau pasausaga lenei poi vaega o le atiasi e lē pai lava o le faagaluina apia i siona vao tatou te lē faagaluina le alofa ma le aga lelei o le atua taʻitaʻina mai o lou toitoipua ma sio matou ola ia lenei poi vaega o le aso o lea ua asavaraile lenei gatu foʻi ua maea foʻi pe au ma galuega lavasiga ma lopilima sa pitaʻituga e le mamalu o le tatou atunuu o le TV sa mo lenei i San Diego i American Airport, California. O lea pui pokalame o lalo le langolangoina le SSIG Global TV ia mo lo sirapia. Ma lo se pomoa, ma lo le langi mama na to lea was raile nei. Ata tonu was to nai ia New Zealand ma Australia mai si va en o le lalo langi. O lo papa au ma fior mama lo le tato tunu. Ai si mana pa ponga. O le tau mtaina o le tato pokalame ina nei aso tele la watala i mea tupu se nei ko le ngate lea o tala pifia po ialong whanau te ngai mo lato a onga i o la ausi e lau sila ia ausi mai alau sila tātou tala o tau ia o na tātou o elea lisi vaenga o na tātou pāmui moe e whatala whatu sa mua i le nei po i tu lao laso i tu lai pa mal whafonfonga le tātou tunu o lea ua pe ona sa no lea ua asfalele nei lau o ia sa ia Amerika po California ele asfalele po le weekend leo weekend wa mata le weekend nei California po Amerika ia o le fifine i San Diego i Spring Valley le le tatou pasala wa to po le tatou TV sa mo i San Diego nei ma le tala tau o le e pai a pisina tau malu le fiafio bo foi na timu yaso wa mo vai atu ia le telefone na timu pe o timu ngo das timu ngo o leo faso solo i le tau o California po San Diego nei i le tau mawhana po le sama o lea la e mo e foi na yaso vela ia mo foi na yaso e mo le tau malulu teimi nei masalo po le tau San Diego po Spring Valley i fafo i mo le tono le onos fulu po le onos fulu lima degrees i le tau pongi mai foi le le foi yaso le tau matalia leo le weekend i San Diego nei e le ilonga lawa ali jay ona to o San Diego le tau masani ai o le sui fa le climate fa le climate i nei America nei ai por sui no valena pa pela langi ma o sui po ia tala ai masani la ona o ia maki como San Diego wa bela termine o maru lu kele le ai ilonga na bela tele ya California ai usi mara se sila ia il tato tala tau ia o tato tu foi mai le pa uma conversa ia tato passo o le tato po krami
ngei mana ia tato ko kala men lias mo lo si fia Samoa o le ala taratini se me tupu tono se ni konei ia po America po mo lo si fia o tato ko kala me o e po tato special guest o tato sui ia o le tapea lo TV wa mana ia po le fa tatanonga ia ma se taspe o tato sui ma Samoa po tono America nei ia wa leva po na tau tu tono malo ba pa pena ia mo lona po tina ngalo ia me po lo tupu tono tato tunu i Samoa ai usi me pela si sila ia o le la pa so peta to tala i me tupu se nei konei i se nei kuri tu la pa le au tato tala i lava malo si vole vai lima le na tala ina lo ia le masina la te nei ele talana foi mal falo loa i National City po le Piolika le lo la tu fa tau le vai lima lo tele foi le supply la tele le sa vai lima la sa vai tele foi la fa tau ia voi la tu le fia foi la malosi fia foi le tato ava malosi mai Samoa ia tato ta sa pai le nei fa mnyanga mnuo mo se ava no le lei mo le tato ava malosi mai do sa se o tato tonu i Samoa e fa ta wai tonu sene kunei e Piolika i sene i National City sene kunei le lo mo wai fa pe foi ia Oceanside Oceanside lo fa pe foi mo wai le vai lima i Oceanside mo le si foi vai no Samoa na foi tu o sene kunei ia Samoa o na ngora moina le fa mo se tato batulu o wale vai lima fa tau nei ia mama ni se tato batulu o isi tala ia moro si da pia Samoa ia tua me le leia me o ia se nei ia lo ma fa na o le tunu tono se nei i to tono California foi ia onga maurulunga ia ma kolisi onisi wa fa ia ina ona la to tau ma fainga foi le nei tau sanga stasio te mai tai ile high school West Hill High School i Santi o le alo fasino ia atuatasi o le te mai tai swapa ia Brandy atuatasi o atuatasi o le tasi te ma mai le apio anga o fangsa o sina alo le ua whaia ina i to tonu po le anga ua o le talonga o le shot put mantiskas o le ua break tentiti lea ia Recola High School umalava i to tonu o Seneku e sina tala fia li te i tonu o Seneku nei mo sina fia o tato atunu o tala whaia le ngata whaia matua a sio tato atunu so se tala e fia ia matua wa fia matua ia la mona mai da fa mo tamai sa le la sono ngai tu le ai me se le tu tau teine por tu tau tamata ia le tamata ile o Brandy ia ma ne foi le ta alo sia sia tu fa fine po sia alo Samoa i sene kunei wa e to tele ia a fica foi i high school como sene kere high school fai singa to tele high school ni sene ko ale o tu maurunga mai le alo Samoa o so high school i sene kunei mo si la fia Samoa o le ia se high school o yes tamai ti Samoa ano pa na o si tato atunu o se tulanga fia ona fai ina po yo lea po ita mai tai o Brandy Atuatasi is only a junior in high school and she's already breaking their records so o ka fia pera wale ko a junior niki alewa ma wa po ida record high school mai tono se ko nei mo mai foi ni si fam talanga li tula pa mali tala mai i tu pala vale o te mai tai i me tau talonga i lunga university te tasi o alo Samoa le o mo mai foi ni tala man fam talanga mai i le university le o Iowa University o Iowa tu solo o nga tonu le o Amerika una tonu le Amerika le university le pe mai ua ye foi se alo te mai tai o Samoa o tulanga o maulunga lo tulanga i tu tonu Amerika i mea tau talonga mea tau talonga o le talonga lava lea o le e pei o le tulanga tuinga talonga le ia matai o Brandy Atuatasi o Brandy la o high school a le tulanga lea o iei le ia
ia le tamaita'i lea o tausaga o tausaga lona last name o laulau ma tausaga laulau ma tausaga o le university o Iowa le fai mai o numero tasi tono Amerika ia o ia lewa numero tasi nei tono Amerika i shot put ma testes ua break e kenge lea record uma polisi so ia lewa number 1 e Amerika a toa i le mea o testes ma le shot put ia o le nganga pia fo ina ona o telo langa o tatou Samoa e malo losi tene malo losi melo le unga i o le shot put ma testes ma ia langa o tatou bangi whaafonga tatou atinu ia onga o ili o tatou ma tatou atinu malo losi tene ia ele ngata po ila tau fai me uli wa malo losi me uli ia o le nganga pa taina o levo numero tasi tatou tene tono sene kule ma Amerika atua i le pui vaenga o le talonga whaaftaila ato tapu inga Samoa whaaftaila no te talo o tatou ta mamtina ai maise lau pai ngā ringa mamalo le tua wa harum whanau o Samoa o lo sala lau solo di la lang nei whaaftai tele lava o le nganga fia nai tono seneko o le pui vaenga pe ona yeile pe ona whaasala watu to rua harum whanau o le tatou to rua teine ia o se vaenga fia velea nangai ia tatou waia pe o le mitanga yo matua ele ngata la mi mitai matua o tene ia mi mitai ko tatou Samoa tau ai lo tatou ko i tama ia tunu o Samoa ia o le latou ko tamu penga o le o fa ina ia pe ma fa pia Frankie she's only a junior wa break it tene le record uma high school ia o laulanga tausanga ia le wa break it tene le ia kolisima kolisima ma wiske Amerika ato number 1 e kinge lea i le pai pai ngor talonga le university le Iowa University o ni ngalo ya o Samoa le university le Iowa tun matai tatou solo muri tatou tatou tun matai ia le aonga lea ma mea nga ia tausanga o le fisili lali tu le pai i pawhaio o tausanga le o numero tasi mai i talonga le university i Amerika ato fela ele tupa tama ko fela i tupa tama po le tupa la tatou wa so se peona saunoa so se high school lava i se nei ko nei ma po California nei ma Amerika e iei lava se alo Samoa iei e whapena foi la le tele university i Amerika e taua ona iei se alo Samoa iei tono university wa e tele tamaiti Samoa Olai trafai i kalonga leo football kalonga leo football ko ke mi Samoa lo ka aloi ai le ni tamaiti Samoa ni alo Samoa te falonga tu o ye la tu talonga yo track and field track and field i kalonga le wa vai le sia fu ma teske sa talonga i tu le pa mai tengo wa o le maale ma sengo ko ngia kai lo ho ye sa ma le masa la fala le masa la fala ia la mala poko nga ele mo wala o le mala i ko na le la o tonge foi e tau sa tau tua pe ma tato tu ma ta ia tau sama ia po fe la i ia po fe sa o ma ta longa foi la pike foi Amerika ia tau sama nei tau sama ma tau sama fo langa le che yo le o e fisiling ia le tupa tama ia tu matai mai smai pela si sila malau mai moa ia e le ba ngor tato po kalami la piet nei ia monispo yo alon fa na fa ia tu langa football o le tu langa na le ia ia alon fa na tato tu mo le si ba ngor tato po kalami ia e foi sta pia ia fa tata no manispo yo alon fa na lo tono talonga po fa e na po i ma wa si fo la to tulanga i le po i va ngor talonga i le ngata la ta mai ta Samoa ia o li Samoa po ia ta Samoa ma tele Samoa o le fa e ina o le matua ta fia tono sene ko nei io sene ko nei mo i la mo e ma o tele Samoa ma Seattle ma San Francisco io sene ko ele to te Samoa ia le number 1 alon fa na o se tato tono sene ko nei tato te fa muie fo i matua ile la to una i mala to singa i nei alo Samoa leo o lunga le ile tu langa mo lunga li tu le tato ko kala me vai aso te lena va to la tala po ile bere tu tono sene ko bolo se fie po ile a pa na e pa no longo mai ma si mai tato TV le vai aso tua il fa la bella bella tupu se ne con esa
apatu nunga lo tato TV. I le tamatiti po i le suma le iwa tausanga. Le ana whana i nai le niso la rotu tono sene i pa wei a li sa te. Ia. O to tasi leoti mauro si la pia. Ia to suma lua la umanu nua. O le oti le tasi o si tina matua o le kālesia. Pa pena sefe ina le pai au. O le ana oti ai. Ai o lo pa tali perong fa masinonga a o tala pe avea i tono pa masinonga tulanga pa pena. Mas o leo fa pe e tau ia i roti. Le tamatiti. Suru ma le iwa tausanga. Ia molo si le tia mo le Samoa. Ia o fai malu i fo ele o tato baloma tato whanau ia tulanga pi ia enanga se lava ma ua tamatiti Samoa ia tulanga. Ai le leila mo tato ta pena fa matua i o tato whanau. Ia mo ia po i fuwanga pi o whaalawe pa pena. Ole o lau tala nai sa no eri tu le pana te bai. O le tau le oti tulanga le la o ile tamatiti le tala fe ai o i tonga. Ai tasi le tangata ngai le ana na o maliu le fa la velena le fa o le tamatiti. Tasi le lo matua na o maliu. To sfuru lua la manua. Ai le la fa sio te tamatiti. E sa o fa taranga tasi loti. Se lau ma le lima isi mori angalang mori le mori e tamatiti le. Se lau ma le lima il mero le heitre pele le o le whaidonga langu. Whaidonga langu. O le mga pai ka chaloka mo mua foi. I le foi chaloka mo mua ka mai tiki le i mero le whaidonga langu. Whaatonu na loka e whaidonga langu. A le mo i wana whao leo titanga. Ia a pai se lau ma le lima. O longa wima. Aya wai ia o lola me pulele pa o senga e oi aya wai ia ka longa wa fu fanga ale malo o la fu fanga ko ia tono American nei tulanga pe ia o la o me anga ka ki o ye wa le wa i ba su pa senga lo pa pe mai e ka mo fa o le ki ka me ki ka mo fa mo no fa wila le ka fa wila ba le ki ia ale nga ia se la ko sanga solo a ko ai ko ia wai o le fai longa o le fai unga o fai Amerika pe o lo ia ka ilo yai o le ola me pu le leri ai le ka unga ola ka fa pe ko wa mo lo se fe ia lo ko sa mo ke le lo pu Amerika ni lo sa mo e ka kala fa ko ia sa ia le wa fa na ka ko i ka po inga ma pula wa pena ia unga pula mo ia ka po ia mai sa mo ma ngo ka lo pe au kulang pa pena o la so se pie se mai so manga le inicio le do tapoi nga ia sa mo pena so no na matala ia fa le inicio tato ma fo na to inga tu lang ai o lo fa nga solo pe le fam si mo le tamatiti suri o te usanga le na fa o le pa le fo I fa la fa fo se ia lo tono pe fam si no le fa solo per fam solo fa lunga li fam sino il tulanga le fa bla bla fa fose ina na fa le tamatiti le suri mo sanga le fa o le oti fo le lo matua po ni si fo manu e tono le a lo tu kalesia I pa we sene kunei ai tu matai mai pele vai aso asau po le ale un fam sino mo le tamatiti a to gor komoso a mai komoso ia tato e poi mele ia ma batu ni stala pa popo ia tato TV tono sene ko nei
vai aso te nei na e pono I malua. Ngas amatana ngaso solo pono. Ale e whakasa e malua. Ia mo sila pia pui lea, ia tele pui e kalesia a Amerika Neiro ta pena pui mo pono lea ma wha moe. Ia o pepa si matopa I pe awali teina. Na mananga I kutu vai aso te nei I pono. Ai o le vai aso le la asau nei. O le pono mulmuli, o le vai aso mulmuli le pono. Ia le vai aso pisi ane o le pono. Ia mo o pono mara o spono le maru la koe ngaruenga sunga tu ina me skoila pia ma tete pono le kalesia ma sunga tu ina ma maru la koe ngaruenga ia mai ai American nei ia manu ia tele le tapenanga o le pontele marua ma manu ia po ila o spono ma ia halala ina le tua pe au le pe ngamalanga po mananga tu ma tu po mai ia pero ai po stai me ruma la le tua ia manu ia tele le sunga pono ile nei tau sanga le wo man ba ngor tato pukalame o ta wo pa tato na drama ba ora manor tato TV sa mo se ne kunei pa so ai po in matata na se ta spe to ma ora tuno wa de ba po no so I po to no se ne kunei tu wa sa mo mo stani ia u pe ko si leva ia e de pe lava na tu sa mo ia wo leva ne ia e bo ma su ta sa mo to po mai de pe na bo na pa ngalona ai ba ora man ba ta no ai mo se ta su to ma o le afionga ia pulai ia por to pa po ia apuru ia patalo pa tu ila afionga pulai ia por to pa po ia apuru ne ko ba ma le sa fi ma ro se ko mo ma ro le langi ma pa te ko mo ne ma no ta to ki pa so ai ma ta to ta no ia ini se o me tu pu se ne ko nei lenga te ia ia la mona pa so po I te mai mo se ta to tu no ma ro la se po ma ro se po pa ta ia o te o fionga o tatu whakatasi e nei taimi mo le tatu Pukalame. Alor se fumoa, ia e mamoa whakatalo whaki malu mo le pa I o le tunu, Samoa, I o le pa I ma AVSS. Lo tala wha lupa I Samoa, so se tunu o le leila lo langu. E le ngata I lea o ao fo I whakapenga o lo lalam papa au I Samoa a pe foi se tungo la lang e wale te wasuino le wai o le ola pa talo fa tuai le nganga maularo ma le loto maularo e nei taimi le yas ma lo fa tai ma lo la ia o le wa ali che mo le mano tato ti passo ai ne o le si foi le mo le si le pia foi le tato wa tu na o le bona pa lo o le bona e tono American nei o le situ sa o ai o le ale umi nei o le mana I tono American nei a pulu a tai mo civic no te no mai nei sen ia goli si mo wal to sa o no fo mo I Hawaii ia pai mo te si iba wal mo ma to mai nei mo ma to ainga ma fanau ia nei la vai o ma nei aso ma nei te ma nei te sa no pule lo fa la ma le ima o le ola ma malosi le ola soi fo ma lo ino le ala ma te nei la se nia ko o ma nei a ro la pa tai ia o mo le telo tau sama o le mana tono se nei ko ai le pela mana pa ngalo ni sa mo te pa ia ma e mala mai sa mo o lo tulanga po me tau ai nga ma tulanga pena mo lo ta ai te sanga muli na ma o Samoa le lua fe suma lima ma tu foi mela ia la na fa na foi ma inga ma tu foi se ma tu ainga o ma tu foi ya le la wala faile tau si ma tu mo te bela I ma tu ma ainga o ma tu fa tasi ma fu te foi nei tnu ia fa pe foi nei fa nau ta wati ainga mo se manuio fa nau nei tnu ma ro la pa tau ma ro le fina wa fa na mo alo fa na se tato a mes foi fascino iate o do ma partua o a pulu mo por sinto sa ia wa leo wa sa mo le wa pe suma lima ia o le la tamai lau palanga sa mo ma o ma che se pe sa tala me o I sa mo ile le tau sanga pe apo po tau sanga na malanga e pe I me tu pu sa mo pe se swing ai lau si la mo lau
Tatanga i po i Samoa, tulanga whapena. Te unu e ufa Samoa. Ua longo i pulotu le mapuatai. Alona winga. E tele me o lo tutupu ma o le atu tupu i Samoa. Na au tau sila ma tau sila fia. Ma o loa fōi. E o malawa nei tū la ma le nei asu. Tūlanga mua mua. O whanua malawa ele o Samoa. Resi mea. O whawhangota saina i Samoa. Resi mea. O passport e nunofo tiu mauai tangata ia mai whaku. Le whapea watu e mauala tu ngāwinga i Samoa. Ia. Nisi ama o mea ua ngalo i ata ita. Ia ale tūlanga o i Samoa. O te le whale tongu. E moni lava o iai nisi mea o manui ai Samoa. Taruai le uso i le palemia mai ka peneta. E whawhitai e fōi. Ono ni mea o whai au ale manui o Samoa mai anga i luma o alo ma whana o Samoa. Mai lau tere le tunu. Ai e fōi na isi mea o whale tonu ai. Nasi ale mea whale tonu. E watuai le malumalu si ai a alfau. Ia te oile uso motua le palemia tu le epa. Tasi ale mea ia ave ese le ao le malo mo whanua Samoa. Ano whanua mai le atua. Whanua mai le atua. O Samoa fo i whawai le atua. Ia, mo le si mea. O whamari tu la whono tu spoia. E le te tau na tātou solia whanua o isi tangata po isi usua tangata. A wai whai mori te spoia. E le te tau na tātou na o atu se mea po se a wā po se si lava mea i se tasi lotu tuawe. Ala e te tono tu spoia tu la whono te tau na tātou whai tau manino iai. O le si tu la whono. Vai male tu la whono. A whai tātou te loa ina se mea whai a le whaia. O le angasala le. Ia. O tau usolo i tutono le. Pale mene mtu whawhine. Lai tau te sila fia le mea lo tupu. E la ngono i o tau tino. Se tala le tamao le tinu. E la ngono i o tau tino ala na tau te pewhewhe. E whaali o tau manatu. E whautua tua i ati o tau. O tau fwoi o le malosi o le malo. I o tau a poa i le toi ina. Se i alofa. Alofa i le tinu, alofa i le malo, alofa i o le tangata. O le tala e tispa ia. E alofa atu. E alofa ngia i fwoi oi. Ia. O le winga o lau saunanga pe pulea ai. Ora pe talaina po i a furu ni a piafi. O le na e malanga i Samoa. Tusa o la mona whaari nete pe ua whaangau lea malia po e ono whanua. Tene lama tala ua whaalonga po i ai. I whanua si o tātua atunua pe ona e saunoa o tofi mai lea tua. Ia ai ua tene tala ua whaalonga ua vevesi o tātua atunua. O ule mai lopo pere tono pere sa. O lea lawa tau tala tula kono e saustaimi. O lea vai aso. Ia ona tala noa le tula kono pe ona tala e pai anam lau. Ai ia ulawa ia ma le popango i Samoa. O loo whapea lea, i whanua whanua vai e tau ki o tātou atunu, whanua whaleanganu. Whanua whaleanganu. Pau alo popo lenga hoi lea le tātou whasone refi. Nanga pia ua o te lele malo i whanua o tangata taitasi, ia ua leo whanua tau le malo, ia pene i mana apu to ina pa tau whanua ave man malo pela nau pene pa tau ia a pa pene la tele pe sa o ela sa no nga bo ile awar te fefe pa ali pinagalo a cheta to tu pa ali pinagalo wai te ton fo lo tele me tono de ma ko to ina mono pinagalo ia tau ngalo ai si mea ai pe o fautua ma le tu alalo ia lango pe le tu i pe pa le mia si o ta to tu tai la tu ia a me le ma le
ia nei yo te wha mau lunga ko i manatu malangona ia e whakatai o leo tātou whasoa e pe e malua ia te o tōta mā tua rea tunu no manatu malangona a whātu pulanga ma tō po ia e mo ia au e le lava po i se mana tele le mo paenga o tō le man soi po i mai sa mong tu lava pena ia tō lava lo tō sila pia ai pe o lewa tēnā me vesi le tunu o me vesi tātou atu no o melo i la tamata atu tō ia na tau sa mo me leo me vesi le sa sa ti ma le malo ia pe ho tau penga ile ale tama ia mui ma nei pora tau penga lo pe mai sa mo tō te au mai lunga le tunu o la so sila wa e papel mai papa mota se pensa so no mai papa mota o la mele ata se le yo wat le papa mota so man mo se fe ya to telefone mo sa mo o le anga sala le mea ata to nei le malo ta to sulia fu no is tanga te mo le tau ele te tau ta sulia e tu la fondo e fa langa le trespassing tu la fondo la na le afia e la veai lo tātou malo e le te tau pei foi ano foi atu mamua le tula fono tu spaia o le mana o atu i mea le lote tua o i o lava i le avale le lote tua e le te tau ia mea ia mo le tula fono le na le atua i lote tono le tuse pe te ue whāwhai i upo sfuma fitu a whai o eilo ina se mea te tau una whai e le whaia o le asala e peite i la e fōringa mai wānga sala le tātou mālo i le tūlau. Rono wingo lo so nonga lai e lo ai kula e whai lo se me e whai leo se me tau a la fōi le tono tu spa i e laisi e peta lai mai e leri a le alau e whai ni wha mole e lau sunga le pare mia le te mao le tunu upo e o lau sumatu te e alofo e le tunu alofo i o tangata nei te māma ti nā mātutua o te tūmu te waile le manatu o lato lau ele mo lato lau whanua. Tāra se ele alofa le atu e toi liu le tō whāma le utanga i lo whingalo. O tō le kāpeneta lapu tā i le tō ina. Whaile mea tongu mo mea sā, a tō te sila pia. A nai sila pia le lio tō manatu te tongu o tō loto mo tō wangangu. Nā po e sila fia le li, e whiwhiwhi ati o tau, e tautala e tue ina. Awe e se whiwhi tautala mea moni whaile mea sa, o le manuia la Samoa. I o te whautuanga lea, a o nisi fwoi mata upo e winga i. I wa a whangota i o saina i Samoa. E le nei o mawainga luenga nai tangata Samoa, a o lau whasiri, a whawhea pusa i ai au e sena, e fiona tu tau. O le meo, o tatu i loa ina uma lava le au walau nei mea. Ona o le ai tā lafu o long nofu, ai tā lafu i tatu i a sena. O le nā mea, a o le pukore fua le nā mea ai tā lafu. Pau lava le mea ia whai, o lau pei mene la ma sari masina. A wā o le tofi, e le tiu mau, e ko teimi suian a faila o mai lo teimi te malo lo ai malo lo at watule fam talanga ile se lo so mai po ai se la so mai le fo ia ma pasi ai fa penale le tatu mutau ia la no fiona po ia i le tula fono leo na tau whanua ia o teimi nei sa moa leo lo whanga solo pele fam sinonga o na tau whanua po le almea ua le tulanga o i le whamsinonga le po le keisa ale malo ma le vaenga foi le SSIG. o le nei teimi le o ele ia lau se iunga le o le aso i whai whamsinonga la la vai fa tali teimi whai mai se vaenga i o tau mai mo i o tau evidence o i o tau pa mau maunga o le ale mafuanga e aisea pe wha pe fia fo o le tinga li o la vai e wha lo lau po fez e tem mas tau sanga e fa wa wa le fa mo mo ia te manatu foi le
le vaenga le esa sai chima le male para mia marca penet ia o leo to la to ko pinanga male ia wa pio na sa no ele yo te me papsinoma pe esi me te pia sa no ia tato TV ia si la mai poi male pa pong male tato no e winga ia sa mo ma tu la mo ye Samoa ai fai a tau watu saine Samoa po ala mase fuanga ale tatu tama o iai. Ole a toi po Samoa tua ma ole a nga sala o Samoa. Pa pepeo na nga sala Samoa. E ti ngā loto ma ngā ngā tangata Samoa pe a watu saine mo sori mo aviola tola welele. Nila. Ole taimi tonu le toi fata le Samoa. Ata vi fo tanga to tatu atinu. Te le loto. Ele prai vai Io. Ai lo se me fale ton. Ele to fata. O no vai le vai te mo te mo no no la la. O to fai mai le o tu no ia fai atu sa mo le vai te mo la la o te mo. O le vai te mi tonu la. Masalo le te o tonu la. Ia, te volontulu le la fai Samoa. Le la fai Samoa. Ia, o leo o tātou tala no le hoi vai mar tau am tu la pena. O le a so pinangalo, o so la ngona. O le a sa fa soa, ile malai ba le hoi a o to le tia bea. Le la pai ne tia bea. Si mai so pinangalo. Po la so pese me wa leo fa longo o manuia i tia bea o talia la to. La to to fa ni riuma fa o tang ba o talia ele la pio amatia bea le pengaina malo na ia pa mala vale ala so si no pien mala vale ese tulanga e ori mai se te ruma ila ula ai fare wal tena te te ula vai im so va ma fo fa oni fata tianga i oni plan oni fo fuanga ase tanga te lo te mo fai fata no vai ni si fo fuanga mo is plan fai mai fa so mai eu não foi assim sem o fano. Tu ele me tu ia Samoa, ele estava lá no topo. A foi então no famo moio na plan mana ku fuanga pena. Ele vai levar ele o seina. Ia levar ele o seina. E faz na tábua tu vai tuila. Ele o bicho no vai mo o leva. Não vai. E depois o pa e tu no foi te ole pa e olha te lo o salo le a matanga le o faalinga mai o tau e ola vai na ia ana se fa tuanga ya o te mama tua po le usu matua ya tile se e vai lo foi la tino vai lo foi o tangata sa mo tas lava la ino sa mo ya popo ia toia o te ma po lo su matua ia lo foi lo atinu tasi tatu uma lava aia o le lo foi le tua e so soani ia te emalo ma fo ia toi liu le to fama le utanga ia vese tia polo ia fa le ngaino tatu ma fo fa seino tatu ma fo aia toi fausa mo Pausa mo se malo fo. Ole manuia la sa mo le tangata. Ia sa mo la langi ato. Sa mo. O sa fa mo talanga na ma de te manatu foi o atu le nei tu lama nei fiafi. E ma lo fa foma. Ma lo fo sila. Ia lo fo le tua. E fa manuia ia te to sa mo te mama tina tangata umo sa mo. Fai fe au mo ali mo fai pole pa ia mo mamalu te tuila mo manoa sa mo a toa tatu talo ile toa ele se pao se me sidiatu mo le malosi le talo eu tatu talo ia to ile liule to fa mo le utanga ile uso mo tua le palbia a wase mo wio sa mo e mo wio tatu afia ia não to pa po mai sa mo tasi po pa tanoanga ia pa so po ma se tasi to ma ora tu ia i te tono se nei ko nei ba wala ma no e pa so ai ma tal tano
ia pa'ale foi nisi o lagona e o pautuaga ma tulaga papena ia o le aflegaga fa'apetetele ua fioga pule ai ona o le amanoa fo'i tatou peloailuga le tv o fa'amanoa fo'i lo taimi tatomu lava e tele fo'i ia aluega fo'i ma pe'au pegai ma lava fioga ia o lea lava ua fa'amanoa lo taimi fa'aelelea fo'i tono o tatou pokalame ia ua fo'i se fesoasoani pegai ma lo tatou mataupu o le fa'aiuga na o le tatou pokalame lenei afiafi mo lau silasila samoa ma lau fa'apoga mai matu le agaga o le fa'apataitele lenei fo'i vaega o le afiafi ia e alo silasila ma lau mai mo o so matou tala lenei afiafi afai ua ia se tala fo'i ua le tautamali ua fa'aopapa fo'i lau fa'apopoga ia luga o le tv ia fa'amalia atu malu o le tatou atunuu poto o le tautai ia e silo na atulama e mo lenei taimi samoa ia fa'asoifua ia Awa e te fefe